Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dalam acara ngobrol santai YouTube, channel YouTube SLB. Santai. Biasa, ini kita momen-momen kayaknya mendekati bulan suci Ramadan nih, kayaknya dari pihak channel SLB juga belum ada gebrakan nih. Kira-kira kesehariannya gitu, sistem di keluarga gimana gitu kan. Kita pengennya ya nyantai seperti ya keluarga ya. Ada masa-masa yang diuji, ada masa-masa yang ada yang sekiranya biasa repot. Yang ngeluh mulu. Iya, ada. Kayak dia nih. Emang lagi ngeluh mulu? Nah, kehidupan kan biasa. Ada pasang surutnya. Oh gitu. Iya, ini Emang yang ada lagi surut aja emang. Surut. Yang ke banjir kemarin udah kagak? Enggak, dia mah biasa nyuci. Oh, iya, kalau dia mah namanya ada punya perusahaan ya. Kayaknya kita ini berdua perusahaan kagak apa kagak. Ya, kita mah istilahnya orang serabutan. Iya. Ada yang nyuruh kita kerja, nggak ada yang nyuruh kita. Tapi ini mah kayaknya anteng-anteng aja ya. Ya, kehidupan kan kita biasa. Jadi jangan terlalu mikirin kehidupan. Hidup itu jalan aja seperti air mengalir. Oh gitu. Ya, iyalah. Oh iya, jadi dari atas turun ke bawah gitu ya. Udah biasa begitu siklusnya gitu. Emang juga. Kayak air solokan, Iya. turun aja ke bawah gitu. Kalau saya mah kagak bisa itu begitu. Itu ada ciri-ciri, maksudnya ada apa namanya kalau ibarat orang ngerjain PR tuh ada rangka-rangkanya nggak gitu? Materi, materi. Ada, sabar. Oh sabar. Oh, sabar. Sabar, terus memandang masalah dengan santai. Oh. Semuanya bakal beres. Gitu. Oh. Tuh, dia diem-diem juga guru. Oh, guru. Iya, yang di bawah, yang di bawah tanah. Oh, guru raya. Enggak, kalau Bang Sari nih, yang Bang Sari nih yang istilahnya punya proyek-proyek di tanaman ada, ya kan? Proyek di penebangan hutan ada. Oh, iya. Ini sekarang kira-kira nggak ditebang apa nih? Kalau saya masih proyek nggak habis-habis sebenarnya, Mas. Oh, gitu ya. Ada aja. Iya. Asal mau aja saya ngerjain. Oh. Cuman yang bayar kagak ada. Gledek. Lah, emang kerjaan mau banyak. Kalau mau nyari kerjaan mau banyak. Cuman yang nyari bayar, yang bayar kagak ada. Oh, kagak ada ya. Jadi Iya. iseng-iseng Bang Lamin kalau mau ngoret tuh kerjaan banyak banget tuh di kebun. Rumput pada bala, ya kan kalau dikoredin kan kerja juga namanya. Iya benar. Mau olahraga. Olahraga. Olahraga Ya, bergerak. tapi kan Tapi kelihatannya ini kayak lagi muram gitu mukanya. Kayak ada sesuatu yang disembunyiin gitu. Ya. Kan ini bulan puasa. Hati kita masih kotor, masih belum bisa nyambut bulan puasa dengan khusyuk. Oh gitu ya. Saya lagi pusing gimana caranya mensucikan diri kita. Wah, Woi. dalam banget ini. Lah itu ngomongnya aromanya. Ya, ini kayaknya dia mah rumahnya dekat masjid. Oh, dekat masjid. Jadi setiap hari disiram. Kena siraman rohani. Iya, Haji Bila tuh nyiram tanaman dekat sempiakan. Kayaknya biasa-biasa aja gitu ya. Iya, Ya, iya. kayaknya syahdu gitu kehidupannya. Semua orang pasti punya masalah. Semua orang punya kehidupannya turun naik. Oh, Nah, gitu. yang masalah gimana kita ngadepin kehidupan ini dengan cara yang kita bisa kuasain. Oh. Bang Benny, Bang Sari pasti punya masalah yang sering banget kita tuh rasanya terjolimi dengan keadaan. Oh. Contoh? Nah, gua kagak pernah begitu karena Oh. gua anggap masalah itu teman. Temen ya. Gimana caranya supaya kita punya teman masalah? Oh. Gimana? Cari orang yang bermasalah kita temenin. Oh, Oh, gitu. gitu. Kita ntar keseret bawa masalah. Kita dong berarti temennya. Oh, Berarti kita yang selama Ih, ini ada bikin masalah, masalah sama dia iya, ya? sebenarnya dia adem-adem aja karena kita nyamperin mulu ya. Lagi enak-enak, dia lagi bercanda sama anaknya, kita samper, bikin konten. Ini kira-kira Bang Lamin berteman sama saya, kira-kira ada masalah nggak? Banyak masalah-masalah yang sebenarnya masalah itu nggak ada, tapi kita muncul-muncul masalah supaya kita terlibat masalah. Karena dengan masalah, kita teruji untuk hadapin masalah menjadi kuat. Oh gitu. Oh, Pernah jadi nggak Bang Sari ngerasa bahwa kita nih dalam kehidupan diuji sama ujian yang bukan milik kita? Puyeng kan? Makanya sering-sering nguji-nguji diri. Kita jadi Gimana ini caranya nih? Jadi kak, jadi kita diceramain ini. Iya, Makanya lu jangan nanya gua mulu. Iya. Gua ditanya. Iya. Tapi Bang Lamin kayaknya dia kayaknya apa ya? Udah menjiwain dengan keadaan, dengan keadaan sulit, keadaan susah, terbiasa. Terbiasa, iya. Kalau dia mah udah keseringan keuji. Iya, jadi kuat. Kuat. Lagi sekarang anaknya udah gede-gede, bentar lagi ngawinin. Oh, iya. Iya, dia mah udah senggang waktunya. Oh, udah senggang. Bawain kagak. Iya. Dia mah ya anaknya perempuan semua. Iya, dia mah kalau kata orang Betawi nih, dia mah nunggu. Anak lagi bontot. Iya, makanya dia mah nggak ada pikirannya, tenang-tenang aja. Iya. Kalau anak perempuan mah dibawain kan ya. Kalau anak laki bawain. Orang mana sampai gobios amat keringetnya. Panas banget ini. Jangan-jangan banyak masalah. Iya, mendung tapi lekep gitu. Oh, gitu. Iya. Kemarin kan banyak banjir-banjir yang di tempat itu, banyak banget banjir. Banjir, bener banjir. Itu kan banjir sebenarnya kan buat kita ujian. Oh gitu ya. Kita bisa nggak manfaatin banjir? Airnya. Tapi kita manfaatin buat kehidupan kita. Taruh di bak-bak gitu. Nah iya. Terus kita nenebin. Kita mikir. Nah, iya. Kayak kemarin Bang Lamin kan bicara masalah air. Kalau air banyak kita manfaatin, banget kita simpen. Saya kemarin banyak nyimpen air lah, malah mulu. Itu produksi namanya. Bagus itu. Kan kita dikasih satu hikmah dari banjir itu, ada encu-encunya. Kan encu juga bermanfaat. Manfaatnya apa? Nah, encu kalau kita kumpulin gede, lah gede. Kita gedein anak jadi orang. Nah, encu juga jadi nyamuk. Nah itu dia, encu kita gedein malah jadi nyamuk. Nyamuk bawa penyakit, Bang Lamin. Nyamuk jangan kasih main kotor-kotoran, berteman sama kita. Lah kan kita juga bisa manfaatin nyamuk. Kalau kata saya mah itu nyamuk udah banyak, kita pasangin kelambu. Iya, biar dia jangan pergi. Yang gigit sama temennya digigit, mati gitu. Jadi ntar kawinnya banyak. Oh, jadi nyamuk makan nyamuk. Nyamuk makan nyamuk. Iya, kita. Jadi kagak gigit kita gitu ya. Air nih. Air kita udah padasan, kita penuhin dah tuh ya. Kan lama-lama jadi encu tuh. Encunya kita pasangin kelambu. Lah kitanya tidur nggak sampai kelambu, nggak bakal digigitin. Ya, tukang kalau encu mah kan makanan cupang ya. Iya. Jual itu aja mau tukang cupang. Lah itu juga kalau dikiloin malah aku digoreng kering, dibikin peyek, emang apa? Peyek. Peyek encu ya kan belum ada produksinya. Coba apa lu gambarin? Zaman modern goreng peyek encu. Lah, coba lu kalau buat modal pasar apa kagak seru itu? Aduh. Sari, lenong, penjual encu. Ya, encu, peyek encu. Itu mau orang dari Amerika juga nyari, Ri. Kita puasa kapan sih? Puasa. Besok udah. Hari apa? Besok hari Rebo, mau Selasa apa tanggal 18. Kamu udah mau puasa aja Mas sekarang? Gua pengen rasanya puasa bareng. Kita kan belum pernah puasa bareng sama-sama, adanya buka puasa bersama. Coba kita bikin puasa 3 hari puasa bareng. Rasain gimana rasanya lapar sama-sama, tapi dengan kondisi kita sama gitu rasa laparnya. Misalkan kalau lapar sedikit ada sakit perut ya, nyeri-nyeri supaya sakitnya bisa kiri-kiri semua sama gitu kan, belum ada ngerasain puasa bersama. Kalau buka puasa bersama sama-sama ngerasain es yang adem, es buah yang enak, gorengan kolak sama. Puasa sama-sama dengan ngerasain sakit yang sama, lu coba. Belum pernah kan lu? Kan dia mah beda itunya. Kan beda Bang Lamin. Dia mah lambung, dia kan orang-orang kita lambung di sini. Oh, dia masuk di sini lambungnya. Di tengah-tengah makanya dia mengganti kagak bisa sama kita. Mungkin Bang Sari di sini. Nah, kalau Bang Lamin di situ, Bang Benny di sini lambungnya. Nah, bisa lah jadi pindah ke atas-atas. Nah, kan beda. Mungkin kalau itu mah nggak bisa kali samain bareng-bareng. Kan kalau masalah lapar bisa sama bareng lapar. Cuman kalau masalah yang dirasain men beda gitu. Ya, kenapa bisa beda? Nah iyalah, Bang Lamin ngerasa lapar, Bang Benny ngerasa lapar, saya juga lapar. Cuman masalah sakitnya beda. Hanya kita coba buat sama, sakit sama dijunjung, tenang sama dipikul. Ah, nggak mau saya. Jualan tape lagi aja ini mah. Ya, kagak mau saya mah. Lah kok nggak mau? Iyalah, kalau sakit bareng-bareng mah kagak mau. Hanya itu harus satu garis penderitaan. Yang namanya kesamaan satu bentuk harus sama. Satu sakit sama dalam satu komando di militer, yang satu kecubit, satu komando akan rasa sakit yang sama. Itu bisa nggak diterapin? Nah sekarang saya tanya di Bang Lamin yang pernah ngikutin segala stand up komedi. Bang Sari ngikutin Palang Pintu. Ya, mau tanya apa? Nah saya mau tanya nih dari segi Bang Lamin yang udah pernah ngikutin stand up komedi, Bang Sari Palang Pintu, nikmatnya di mana coba? Kalau Bang Lamin nih jadi stand up komedi. Sifatnya bisa ngomong di depan orang. Oh. Ngomong di depan orang dengan sama pikiran kita, kita coba transfer ke orang dengan pola yang kita punya. Contoh. Contoh misalkan ada anak SD ditemukan terkapar di pinggir selokan. 5 tahun kemudian ada anak SD masih di situ. 5 tahun kemudian, dan anak SD itu udah kelas 6. Yang lu rasa apa? Itu bocah dibikin patung kali ya di situ. Itu bocah. Iya kali. Bocah disolokan. Iya, bocah disolokan dari kelas 6 SD, SD. Dari SD sampai kelas 6 SD masih disolokan. Masih disolokan. Lah itu bocah ngapain di situ? Nah, itu mah bukan bocah berarti. Jin jangan-jangan ini kayaknya. Iya. Ya, apa namanya, nenek moyangnya Incu disolokan. Oh gitu, balik lagi. Nah, kalau palang pintu nih Bang Sari. Nah. Palang pintu nih nikmatnya di mana coba kalau palang pintu? Kalau bagi saya sih nikmat di palang pintu ini satu kan kita ya, saya sendiri termasuknya orang-orang Betawi ya. Sebagai orang Betawi itu kan yang memang harus mengangkat dan melestarikan budaya kita sendiri. Contohnya? Ya, contohnya budaya palang pintu itu budaya Betawi. Nah di palang pintu ini kan kita nikmatnya saya di palang pintu ini bisa berpantun, adu pantun. Nah sekarang saya mau tanya nih, pantunnya palang pintu dipakai buat mendekati bulan Ramadan. Dah, coba. Wose. Lah, coba kan mendekati. Jubir kan jubir. Oh jubir. Jubir. Nah, kalau dadakan saya memang rada mampet. Ya kagak ngapa-ngapa lah emang. Jadi ini mau kudu mikir dulu. Ya udah, paling banter 15 tahun dah mikir dulu. Lah lama amat. Iya. Nah, iya. Ntar saya yang balesin dah. Sepotong-potong aja, sepotong. Ini sepotong aja nih. Di pinggir latar ada buah merkisa. Cakep. Ya kan? Buah merkisanya. Ntar dulu. Oh, belum, ntar dulu. Di pinggir ya, latar. Ngajarin jadi tawan. Iya lah. Kan, lu mah dengerin aja. Dengerin dulu gua mantun. Iya, terus kalau lanjut. Salah lu benerin, ya. Kalau bener lu betulin. Panas. Ya. Nih, buah di pinggir latar ada buah merkisa. Iya kan? Anget-anget makan serabi. Kan begitu? Lanjut. Jadi sebentar kita ngadepin bulan puasa. Iya kan? Iya. Biar semangat. Cari rezeki. Cari rezeki. Oh, begitu. Oh, begitu. Iya benar, kan benar. Kita kalau puasa kan anget karena lapar. Jadi buat cari rezekinya panas gitu. Iya. Walaupun keadaan puasa kita tetap semangat. Jangan loyo-loyo. Mentang-mentang puasa kita loyo-loyo. Kalau loyo emang apa? Lemes. Enggak, jadi kagak boleh nyari rezeki. Lah boleh, maksudnya kalaupun puasa tetap semangat kerja, semangat nyari rezeki. Ya, kadang-kadang kalau orang yang puasa lemes pengennya tiduran mulu. Lah kalau dibawa tidur mulu kagak gawe kita. Kan puasanya orang tidur itu pahala. Ibadah. Ya, iya begitunya tapi mau kan bener, tapi nggak harus tidur terus Bang Lamin. Tapi kalau orang kerja, lah kalau Abang Lamin puasa tidur seharian mah mati aja udah. Lupain sih. Iya. Nggak. Ini kalau dari channel kita nih kan arahnya belum bener-bener fokus nih Bang Sari. Iya. Ini terus tadi statement mau bulan puasa. Iya. Kata Bang Lamin harus sabar. Mendekati semua itu bulan puasa itu intinya kita sabar, nikmatin aja puasa. Karena menyambut puasa kita girang itu pahalanya besar lah gitu. Iya. Terus dari persegi Bang Sari sama, tetap pada jalurnya. Sabar ya intinya pada sama gitu. Nah, kalau menurut saya iya. Ya emang sabar, mau kemana lagi emang kita orang kagak punya duit ya. Bukan masalah duit yang banyak nih bukan, tapi iya. Emang kemana-mana mentoknya segitu gitu. Iya. Intinya mah tetap sabar. Iya, ujung-ujungnya mah sama. Satu, yang kedua tawakal. Betul. Yang ketiga ya sama, pasrah diri aja karena semua itu sudah ditentukan sama Sang Pencipta. Oh, gitu. Kita mah hanya ngikutin aja retorika hidup kan gitu. Jadi intinya